السلام عليكم خوتي، j'espère que vous allez bien، ان شاء الله تكونوا بخير. Donc في هاد la vidéo ان شاء الله راح تكون une petite vidéo ان شاء الله، une courte vidéo، d'accord. Donc راح نمدلكم à peu près وشنو هما المصطلحات اللي تستعملوا بزاف في la pharmacie، d'accord. Donc انا en tant que vendeur en pharmacie، donc نقدر نقول لكم à peu près وشنو هما المصطلحات اللي يستعملوهم بزاف في la pharmacie، d'accord، parce que كاين ناس، voilà، كاين ناس la langue française تاعها ماشي vraiment forte، donc لازم لها، parce que راح تلاقى بهاد الكلمات جدد. Donc au moins باش كي تبدا، bon، puisque les vidéos تاعي موجهين spécialement les stagiaires، d'accord. Donc هاد les كلمات تقدروا تلاقاو بهم tout simplement، d'accord. Bon، premièrement، le médicament. Le médicament، c'est دوا. Ok. Que ce soit un sirop، que ce soit des cachets، que ce soit des suppos. D'accord. Donc, le médicament، c'est دوا. L'ordonnance، c'est الوصفة الطبية. D'accord. نبداكم ب les choses basiques parce que كاين ناس ما يعرفوش. D'accord. Donc هكا باش الناس كامل تقدر تستفاد. Donc l'ordonnance، c'est الوصفة الطبية. D'accord. الوصفة الطبية واش يجي مكتوب فيها؟ يجي مكتوب فيها ال médicament، d'accord، ال médicament، الأدوية اللي يديهم le patient، اللي يديهم المريض، d'accord. L'ordonnance واش يجي فيها؟ يجي فيها un cachet، d'accord، يجي فيها le nom تاع les médicaments، يجي فيها ثان le cachet تاع الطبيب bien sûr، d'accord، يجي فيها le nom، le prénom تاع ال patient، يجي فيها est-ce que adulte، est-ce que enfant، est-ce que nourrisson، d'accord، c'est-à-dire est-ce que كبير، est-ce que صغير enfant، est-ce que nourrisson ولا bébé ولا، d'accord. Voilà، يجي فيها ثان، donc chaque médicament راح يجي فيه la posologie. La posologie، c'est quoi؟ C'est كيفاش يتشرب الدواء، ok. Par exemple Doliprane، paracétamol، voilà، par exemple قال 3 comprimés par jour en cas de douleur، d'accord. Donc هذه هي la posologie. La posologie، c'est شحال le patient ولا المريض شحال يشرب دواء في النهار، ok. Donc c'est ça la posologie. كاين تاني l'équipe تلاقاو، كاين des produits en pharmacie، كاين des produits pharmaceutiques و des produits parapharmaceutiques، d'accord، ولا يعيطولهم ال para، ok. Donc les produits pharmaceutiques هما الدواوات en général، que ce soit des cachets ولا des sirops ولا، ok. و les produits parapharmaceutiques ولا ال para، كاين يعطولهم، تسمعوا بزاف كلمة para في la pharmacie. Para، c'est les produits parapharmaceutiques، يعني المواد شبه طبية، ok. Par exemple كيما les vitamines، les compléments، les، voilà. Donc هذيك، donc هاد يعني الأدوية شبه طبية و bien المكملات الغذائية، ok. هادو هما ال para. تلقاو ثان les shampoings، تلقاو les crèmes، ok. Donc تلقاو les gammes تاع les écrans Total، les écrans تاع الوجه، ok. Donc spécialité dermato. Dermato، c'est-à-dire، voilà، c'est-à-dire المواد تاع الجلد، ok. Donc les crèmes، les pommades، et cetera. Donc هادو هما les produits parapharmaceutiques، d'accord l'équipe. Les biberons par exemple تاع les bébés، et cetera. و les produits pharmaceutiques، ou bien ce sont des médicaments، يعني دواء، d'accord. واش تقدروا تلاقاو ثاني؟ Bon، les spécialités تاع les médicaments، c'est-à-dire les médicaments مقسمين، d'accord. كاين les médicaments تاع السكر، كاين تاع la tension، كاين تاع l'estomac، d'accord. Bon، نبدا لكم les applications، ce sont les crèmes، les gels، les pommades، ok. هذوما c'est-à-dire les pommades اللي ندارو فوق الجلد ولا في العينين ولا، d'accord. كاين les collyres. Les collyres، ce sont les gouttes تاع العينين، تسمعوها بزاف les collyres. D'accord? ولا les gouttes, ce sont les gouttes تاع العينين. Ok. كاين ثان les anti-inflammatoires, c'est-à-dire مضادات الالتهاب. Ok. كاين les corticoïdes, بالعربية كورتيكويدات. Ok. كاين les antibiotiques, يعني المضادات الحيوية. Ok. كاين les anti-helminthiques. Les anti-helminthiques, c'est تاع الناس اللي عندها par exemple الدود في الكرش تاعها ولا, d'accord? Les anti-helminthiques ولا les antiparasitaires, طفيليات. Ok. عندنا ثان, bon, les injections, c'est الحقن. Ok. الحقن, c'est pas une spécialité, c'est une forme pharmaceutique. C'est une forme parmi les formes pharmaceutiques. يعني الشكل تاع الدواء كيما كاشيات, كيما les suppos, et cetera, d'accord? عندنا ثان les médicaments تاع gynéco, يعني تاع الامراض تاع النساء. Ok. عندنا ثان les médicaments تاع السكر, diabéto. Ok. عندنا les médicaments تاع prostate. Ok. Prostate ولا uro, c'est-à-dire urologie, URO. Ok, urologie. عندنا, c'est-à-dire المسالك البولية, d'accord? عندنا ثان les médicaments تاع la thyroïde. La thyroïde هي الغدة التيرويدية, ما عرفتش كيفاش نقول لها بالعربية. L'essentiel, ديروا les recherches تاعكم في جوجل باش تعرفوها. عندنا ثان les médicaments cardio. Cardio فيهم la plupart, c'est la tension. Ok. يعني médicaments cardio, c'est-à-dire تاع la tension. عندنا ثاني médicaments تاع gastro, تاع l'estomac, d'accord? تاع المعدة. عندنا les médicaments, les antalgiques. Les antalgiques تاع الآلام. Ok, تاع السطر كيما paracétamol, Aspégic, et cetera, d'accord? عندنا les médicaments تاع pneumo ولا تاع pneumo, c'est-à-dire الرئتين. Ok. Pneumo, c'est تاع الحساسية, et cetera, d'accord? كيما la pompe تاع ال Ventoline تاع الحساسية, et cetera. Ok. عندنا ثاني médicaments تاع الأعصاب, neuro. عندنا les médicaments تاع الأمراض العقلية, et cetera, كيف كيف تاع الأعصاب, psycho, les psychotropes. Ok. عندنا ثاني les compléments alimentaires, et cetera. Ok, l'équipe? Donc voilà, هذو ما عطيت لكم, voilà, المصطلحات اللي تقدروا تتلاقاو بيهم في la pharmacie. Ok. Pour الناس اللي عندها problème في ال français ولا كاين الناس اللي voilà لازم لها واحد يعاونها. J'espère que هاد la vidéo تكون عاونتكم. حبيت ثاني نزيد لكم حاجه برك, l'équipe. تقدروا دواء واحد تلقاو par exemple molécule وحده, ok, c'est-à-dire ماده فعاله وحده, تلقاوها على عده اشكال. Ok. Exemple, la paracétamol هو الاسم العلمي. Ok, c'est la DCI, يعني le nom تاع la molécule ولا الاسم تاع الماده الفعاله. Ok. La paracétamol, par exemple, تلقاوها كاشيات sous les noms commerciaux de Doliprane, c'est le princeps, تلقاوها Upsa, تلقاوها Dolic, Dolprive, Parol, تلقاوها Paralgan, et cetera, d'accord? عندنا ثاني تلقاوها sous des suppos, تلقاوها des suppos. Ok. Paracétamol تلقاوها des suppos كيما Parol, كيما Dolprive, كيما Doliprane. Ok, des suppos, c'est-à-dire شميعات. تلقاوها ثاني sous forme de sirop كيما Efferalgan, كيما Dolprive, et cetera. كيما Doliprane, sirop Doliprane, d'accord. Voilà, les injections, مازال ما تلاقيتش بال injection paracétamol, d'accord. Donc هذه c'est une information, يعني تقدر تلقاو دواء واحد sous plusieurs formes, يعني تلقاوه تشيكا, تلقاوه sirop par exemple, تلقاوه suppo, تلقاوه شميعة, تلقاوه كاشيات, OK. Donc voilà l'équipe, هاد l'information حبيت نزيدها. J'espère que تكونوا استفدتوا, surtout هاد la vidéo peut-être راح تفيد الناس اللي عندها problème تاع ال français وكلش, d'accord. Donc وجدوا روحكم هاد المصطلحات تفهموهم, راح يعاونوكم ان شاء الله pendant le stage تاعكم, OK. عندكم ثاني l'équipe, عندكم les factures, OK. Par exemple كي شي واحد يشري ب l'ordonnance ولا, OK, كي يشري شي واحد ب l'ordonnance, donc راح bon تجيبولو الدوا et tout par rapport l'ordonnance, تفهموه في الدواء وكلش, راح تجوزوه في système Chifa, في logiciel Chifa, d'accord. من بعد كي تمبريميو la facture, donc راح تخرج لكم facture, هذيك هي ما تسمى ب la facture, OK. Donc هذيك la facture من بعد donc تقرافوها مع l'ordonnance, OK, و donc هذيك هي la facture, OK. Donc la facture, donc كي تخدمو ب système Chifa, ب logiciel Chifa, في la fin راح تمبريمو هذيك الورقه, donc هذيك هي la facture, OK. كاين ثاني l'équipe الكلمه تاع déchiffrage. Le déchiffrage, c'est-à-dire le déchiffrage des ordonnances, c'est-à-dire يعني الدواء, OK. C'est-à-dire par exemple كي نحكم ordonnance واش ندير؟ نقراها. هذاك الفعل تاع تقرا l'ordonnance هذاك هو ال déchiffrage, c'est-à-dire déchiffrer واش كاين في l'ordonnance, OK. Par exemple تجيني ordonnance فيها Doliprane, فيها Voltune, OK. Donc كي نبدا نقرا, كي نقرا واش كاين في l'ordonnance, donc هذاك الفعل هذاك هو le déchiffrage, c'est-à-dire راني نقرا واش كاين في l'ordonnance, d'accord. Donc هذه هي le déchiffrage, c'est ça, هذا هو le déchiffrage, c'est-à-dire تقرا l'ordonnance واش مكتوب فيها, OK l'équipe. Donc هذه هي l'équipe, j'espère que تكونوا استفدتوا et voilà. Donc pour la prochaine vidéo ان شاء الله في la série هذه toujours تاع formation vendeur en pharmacie en Algérie, d'accord. Allez, bon courage l'équipe.